ro tanoon. Amin. Songon duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut asangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahot do hata ni Tuhani, rodi saleleng ni lelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, hodo nama johami, jala hodo na pepungun hami, akan na pinilitmu tuhuriam na badiai. Mauliate marohanami, ala nau di pasato hami tu anakmu, asa ibana na punahami. Asi maroham, say pargugoi mahami mangulaon nanidok ni hatam. Asa domu hami do naung tohas tu labungmu. Sai patogu maha porsian nami, sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogo tu halalas nirwana sumurung. Na pinaradim di akan nama kolongi ho. Asa pujion nami ho disi saleleng ni lelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata. Tatangion ma patit ni debata sian buku pangukapon tolu ayat 10 sada. Magira mahauro tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi. Atong rak magidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau nobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata.
matopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na suatu dosan. Sitopan nasa adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalasion mi di patikmu. Ima marhite hite sian tubuh-tubuh ni rohanami na roai. Nang sian pakation nami na soture. Rodi pangulion nami di isap-isap ni rohanami. Nata masih tutudo hona huhum hami alani dosa nami i. Alai na tarsol-sol bagi dohami nungaing alani i. Asima roham diami ali di bata nami. Perdinggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di perbadia tu roha nami be asa terbayan hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuang nguluan na sora sudah na pina bagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringo tuasiasa ni dosa ta. Adong do dihita si tua ni malim na songoni na hudul disiamu ni habangsa hato gamon di banua gijang. Dibayani terbayan ibana do panguluhon rodi ujungna akan nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangiakon nasida asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhata. Tatangion ma hatani dibata turpu epistel di minggu ujung tahun parhuriaun imana tersurat di buku Perjami Tawalu ayat sia 1 ayatna ayat 10 pitu. Luhut nai nunga huida uju diranapi rohaku saluhut pambainan akan namasa di asianganon. Uju sada jolma mangarajai donganna jolma mambayan ibana marhina mago.
ala sotibu manginona pambayanan akan najahati dibahani gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati, jala dang tagamon pagajangonna aria ariana, alai songon halinu do ibana, ala somar habiaran tu debata. Dibayani hupa puji-puji lasni roha alana soadong nadubinggan dijolmai saliling di hasianganon. Ia sona mangan minum dohot marlasni roha ido na tinggal di ibana sian ulauna saliling ari-ari ninguluna akan neneleoni debata tu ibana di hasianganon. Jadi takasma huida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pambahenanna akan namasa di hasianganon nang pemaradu ngalutan rohani jolmai maddiori dang tagamon jupangsa tung sura peninna rohani halak napistar leak botoonna doi dang tagamon jupaksa ido sahatna martua do akan itu mangyon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata. Tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon idongata saporsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu nasotodosan na tumupalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai iman itu boni si Maria
na gabi-gabian siya to di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang, na tua tuban waturu dung ditanom, na mulak manguru di hari patoluon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata jahuba, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au korsia di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu sogo dagingnya halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapi gimana titing namasa di huriata. Oke, kur pengguna nama.
Tapi kema titing na masa di Huriata. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 20 November 2022, Sada Romawi nama ragam. Sada Gorni Mingguta Sada Rion Ima Minggu ujung tahun parhuriaon. Topik Minggu di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. 2. Tikting neng marbagas, tikting parjolo. Neng manjalo pamasu-masuon pardonga sarepeon ima Johnson Rafael Nababan anak ni amata M Nababan nahinan tubuh ninata situa N Bursigalingging sian huta BTN Batara Ugi Makassar wilayah Sada ruas HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 IBT Dohot Orwana Grace Aprilda Meliana Boru Sinambela Boru ni amata Charles Sinambela tubuh inata Rospita Boru Manurung nahinan sian huta Jalan Saudara ujung Kompleks Tripiona Medan ruas HKBP Simpang Limun Resort Medan 2 Distrik 10 Medan Aceh. Saka pemasuan nasida di hari Sabtu 3 Desember 2022 di Huriata HKBP Tamarunang masuk pukul 10.00 Wita. Tuhat tama napatuluston saka pemasuan nasida. Tolu rapat panitia pesta gereja. 10 permingguanon patu paun ni Huriata do rapot panitia pesta huria laho paradehon laporan evaluasi dohot pertanggungjawaban pesta ulang tahun pesta gotilon dohot pesta tahun hasadaun ni roha. Alani asa dohot masude panitia di paropatani inganan di ruang sekolah minggu. 4. Evaluasi dohot laporan pertanggungjawaban panitia pesta ulang tahun pesta gotilon dohot pesta tahun hasadaun ni roha. Patu paun ni Huriata do evaluasi dohot laporan pertanggungjawaban panitia pesta ulang tahun pesta gotilon dohot pesta tahun hasadaun ni roha di hari Kamis 24 November 2022 masuk pukul 10.00 Wita asaroma sude panitia parhalado dohot keluarga mandohoti ulauni. 5. Sermon parhalado di Patu Pahuriata do sermon parhalado HKBP Tamarunang di hari Kamis 24 November 2022 masuk pukul 10.00 Wita di Garejaon. Onom latihan kor Natal gabungan. Patu paun ni Huriata do latihan kor Natal gabungan tu ama ina dot lansia di hari Sabtu 26 November 2022 pukul 10.00 Wita di Garejaon. Asaroma sude ama ina dot lansia ni Huriata mandohoti ulauni. 7. Audit parhepengon huria. Di Patu Pahuriata do audit parhepengon di hari Jumat 25 November 2022 masuk pukul 10.00 Wita di Garejaon. Asaroma sude tim audit bendahara dohot parar tahun ni Huriata suak songoni nang panitia pembangunan mandohoti ulauni. Walu pajongjong gaba-gaba dot aksesoris Natal. Patu paun ni Huriata do pajongjong gaba-gaba memasang aksesoris Natal ni gereja di hari Sabtu 26 November 2022 mulai pukul 8.00 Wita di Garejaon. Asaroma sude aka punguan ama dohot napo subulung ni Huriata lahong margotong royong. Sia sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan berupa 1 unit kompor gas dohot 25 gelas keramik sian keluarga S Sianipar Boru Pasaribu Mulyate ma dinasida. 10 basar makanan panitia remaja Natal remaja napo sebulung. Di Patupa panitia Natal remaja napo sebulung do basar makanan ima mihun goreng dengan harga 30.000 per porsi manang 50.000 per 2 porsi. Asa dohot mahita berpartisipasi. 10 sada peliat tujolo sadarion papung peliat tujolo dohita bahin tu fakta tu operasional ni Huriata. 12 jadwal rapot parhalado tu rencana program kerja tahun 2020 tolu. Sada
rencana program Koinonia dot Marturia Senin 28 November 2022 jam waktu 10.00 inganan di gereja. 2. Rencana program Diakonia Selasa 20 November 2022 pukul 10.00 inganan di gereja. 3. Rencana program Parartahun dohot seksi pembangunan Kamis 1 Desember 2022 pukul 10.00 di gereja. 10.3 jadwal perayaan Natal satu ibadah tahun baru HKBP Tamarunang. Sada Natal anak sekolah Minggu 4 Desember 2022 waktu 10.00 inganan di gereja. 2. Natal remaja Naposo Bulung Minggu 10 Desember 2022 waktu 10.00 inganan gereja. 3. Ibadah Minggu Parguru Malua Minggu 10 Desember 2022 jam sia di gereja. 4. Natal Ama Ina dohot lansia Kamis 22 Desember pukul 10 sia inganan di gereja. 5. Natal keluarga Jumat 23 Desember 2022 jam 10 sia di bagas masing-masing. 6. Malam Natal Sabtu 24 Desember 2022 jam 10 sia inganan di gereja. 7. Natal Parjolo dohot perjamuan kudus Minggu 25 Desember 2022 jam sia gereja. 8. Natal Paduahon Senin 26 Desember 2022 jam 10 sia di gereja. Sia malam tahun baru Barita Jujur Tahun Sabtu 31 Desember 2022 jam 10 sia 00 di gereja. 10. Ibadah tahun baru Minggu 1 Januari 2023 jam sia di gereja. 4. Ruas Namar Said para halado dot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit setu hatama namangaleon hamalumon dot haipason molo adong sian ruas ni huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu para halado manang pandita. Ruas Namar Said sada Agusta Christine Borusian Nipar perawatan di Jabu. 2. Amang MU Hutagalung perawatan di Jabu. 3. Situa MH Panjaitan mulai tema marap do kita marminggu. 4. Nyonya Sianipar Boru Tagalung perawatan di Jabu. 5. Stephen Hutasoid perawatan di Jabu. 6. Sihite di Rumah Sakit Umum Dayak. 15. Ruas nomor ulang tahun para halado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nomor ulang tahun siang tanggal 10/4 saat 20 November. Setu hatama namangeleon pasu-pasu dot ganjang ni umur sok songoni nang haipason. Ruas nomor ulang tahun sada perlindungan Esra Silalahi anak sekolah Minggu 8 November wilayah Tolu. 2. Rumondang Tantri Boru Simanjuntak Naposo Bulung 15 November wilayah Tolu. Amang MN Sinaga SE 17 November wilayah 2. 4. Martunas Dosniroha Munte Naposo Bulung 10 November wilayah Tolu. 5. Inang G Boru Lumban Tobing 20 November wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 onom di tangan nasiamun do ganjang di umur jala di hambirangna do hamoraun do hamuliaun. 10 onom ulang tahun Pardongan Saripeon para halado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas Namarayaon siang tanggal 10/4 saat 20 November. Ruas Namarayaon sada keluarga S Pasaribu L Borussia Lagan 16 November wilayah sada. Setu hatamana setoktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 17 ruas Narotu Parmingguan sada Minggu 10 November 2022 Gereja HKBP Tamarunang 152 halak. 2 Minggu 10 November 2022 Sekolah Minggu 40 halak. 10 Tona Sinode Distrik. Hasil Sinode Distrik akan kami bacakan setelah pembacaan tikting. 2 Romawi Parhepengon ni Huriata
boy mata bereng di tikting parepoengon nadong di hitabe songonima tikting ni huriata di bagasan minggon tatang nyakon maasa gabe pasu-pasu dot lasri roha di hita tar lumobi gabe hamuleon di gorni tuhata. Amin. Sinode HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia Bagian Timur Senin 1 Selasa 14 15 November 2022. Mandapoton na hinalongan sude ruas ni huriah HKBP sa Distrik 10 Pitu IBT dohot perantara Pandita Resort asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Sinode HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia Bagian Timur dipatupa di hari Senin 1 Selasa 14 15 November 2022 na maringanan di HKBP Surabaya na nidohotan di Pandita Resort, utusan Situa Ganup Resort, utusan Guru Huria, utusan Bibel Pro, utusan Diakones, dohot utusan kategorial parupuan dohot napu subulung dohot akka peninjau. Torop ni naman dohoti sinode distriki godangna 55 halak. Denggando mardalan sinode dibuka jala ditutup marhite ibadah na niluhon ni amata preses HKBP Distrik 10 Pitu IBT na sinondangan ni tema profesionalisme dalam pelayanan dohot subtema kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar Filipi 2 ayat 12. Di sinode distriki di Pandar doh haputusan sinode godang HKBP na di tanggal 24 saat 27 Oktober taringot tu 1 sentralisasi keuangan HKBP mamuka sada Januari 2020 tolu. Paboa sude huria manongos 55% sian pelean sada A, pelean sada B, pelean 2, pelean pertanyaan, pelean partupolon dohot pasu-pasu, pelean ulaun nabadia, pelean ibadah khusus manang kasual, pelean persepuluhan dohot pelean bulanan. Jala gabe sian kantor pusat ma jaloon ni pangula nagok tiki parbalanjoon nasida. Suak songoni nang program distrik dohot resort ditanggung pusat nakpe ikon adong anon penyesuaian di huria resort dohot distrik dung haruar PPKU pedoman pengelolaan keuangan umum HKBP. 2. Amandemen aturan dan peraturan HKBP Napaupaton namulak muse utusan sinode godang sude Pandita Resort dot utusan resort sian Situa manang ruas. Marhite sinode distrik dihatai ruas nipal sinode do laho patupa program kerja dohot anggaran 2020 tolu. 5. A. Manotopon tim sinkronisasi laho paumbukon haputuson na tinotopon ni tim kaji sentralisasi keuangan HKBP asaboy umbuk tu akka pardalan ni anggaran ni huria. B. Penyetoran pelean 55% di sektor tu pusat Ganup hari Senin jalana lumelengna hari Rabu Ganup Minggu. C. Andorang so ditotopon petunjuk pelaksanaan manang juklak manang PPKU pedoman pengelolaan keuangan umum HKBP mardalan majolo parbalanjoon ni pangulan nagok tiki hombar naung diputuson di resort nang di huriata B paima adong sinkronisasi taringot tu sentralisasi I. D. Dung haruar PPKU di patupa distrik ma sinode distrik laho pahombarhon tu anggaran distrik. E. Di parsirangguton do taringot tu keadaan na naing masa di ngoluta ima resesi ekonomi tahun 2020 tolu. Alani rap manangyakon mahita asak toktong margogo mangadopi dot makahamonakon akam masai. Songonima tona ni sinode distrikon hupasat hami tu sude hure di distrik 10 Pitu Indonesia Bagian Timur lau sahat matabe ni ruas ni sinode distrik tu sude ruas ni huriah HKBP Distrik Indonesia Bagian Timuron. Tabe mardogang tangyang preses HKBP Distrik 10 Pitu IBT Pendeta Abednego Sitopul MTH tanatangani stempel.
Hamu kadongan may masuk mahita di pardingotan ya kanong moding mare de mahita. Hamu kadongan sahapur siaon nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon di paingot ido hita paboa nalaho marujung dos sadok ngoluon aidang adong nahot di portibion di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon tamado ingotota ak kadongata nang jumolo moding di bagasan nasa tahun parhuriaoni dada asa marsak jalatu matangis hita ubahen taingot nasida nang jumolo modingi alai asalam tapakilalahod do paboa parsatokino do ngoluta di portibion naik konborhat do hita muse manopot akan abadiai di inganan na pinaradeni Yesus tuhatai akadongan di bagasan tahun parhuriaonon dangadong ruasta na marujungolu alai kotoktong do ingotota nang ngolu taupe ikon na marujung do ditikinabe alani jongjong mahita laos marede mahita. Sai masih paidan nona
martangyang mahita. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu ro di salileng nilileng na. Wingot hami sadarion akan namate siak kami, naong pajolohon tulabungmu. Dihodo anak kicu ni banua gijang jala diukap hodoi, diaka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami, dohot haheheon ni daging diari sogot. Mauliate ma rohanami tuho, ala ditubuho kodo hami tupakirimu na mangulu, gabe partohap hami dihanguluan nasora suda. Ida dan nama dele hami diari parningotanom, alay na malumu do hami di sabulo nito dinami. Nunga torop dongan nami naung ni alapmu, tau si paingot do ujung nila kanasida di hami. Bayan pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Saya sungguli marohanami, mambahen tiruan na denggan dia kapinopar nami. Saya puli manamarsak roha dohot akan namatean, asaw na mga dungi jalamadele nasida. Saya taiti maroha nasida mamereng do pakgijang. Saya lehon to dim tuhami asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu, jalapanean di harta na di banua gijang. Saya padawa maganggu ni rohasya kami, asa hot haporsyaw nami, maniop Tuhan Yesus si pangului. Ada orang hubolu sami rura linggoma ni hamatiani, molo rohmur mata nami be, ukap ma mata ni rohanami, asa takas ni ida dalan tu hasaunangani, molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pergogoi mahami marhite-hite to dimi, asa tarojohok kami, ale amang, satu tanganmu matodikku, saya patiur hian rohanami, asa hobas lakanami, jala sonang hami laho mate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tak pasahat ma peleata, pilihan sada A, sada B, doho 2, tapuji matuata, sia buku ede nomor 522 ayat sada dohot udutna. Dengan dong besi ayu di sini.
Ame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabukama jamita di ujung tahun parhuriaon laos perningotan dia kanang moding di sadarion Sada Korin 15 ayat 50 tu 50 walu. Sada Korin 15 ayat 50 tu 50 walu. 1 Korintus pasal 15 ayat 50 sampai 58 di hata Batak di dok masongonon. Odo nahudok disi alia kadongan. Dang tarbahen sibuk dohot mudar manean harajau ni debata. Jaladang tartean na olo busuki hatong tongoni. Hahomio do nahudok tuhamu. Dang na saluhut hita moding. Alai saluhut do hita paubaonna. Topu di bagasan sakidop mata. Di pakuling ni sarune na parpudii. Ay makuling masarune. Gebehehe ma akanong mate itu hatong kongon. Laos paubaonna ma anggo hita. Alai ikon hatong kongon do manuluk naulo busukon jala hangongolu namanoktong do manuluk naulo mateon alai dung disoluk hatong tongoni naulo busukon jala disoluk hangongolu namanoktongi naulo mateon disima jupang hatana tarsurati nunga tarbodut hamatean nunga soluk hamonangan jauh hamatean di dia do hamonangan mi jauh hamatean di dia do di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatean jala patikido gogoni dosai alai moliate ma di debata na pamonak kita marhite-hite tuhata Yesus Kristus ope hamua kadongaku nahina holongan marsi hohot jala sombamuba mahamu dalam sumurung matok tong di bagasan ulau ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo halo John muna di bagasan Tuhani ima sahat ni turpuk akadongan sahuria parningotan dia kanong moding ditaringoti hita ala hita pe di ujungna naikon marujung ngoludo dang taboto adigan tikina alai marhite parningotan diari sadarion dipaingot, ingot, memento mori, semua manusia pasti akan berakhir, semua manusia pasti akan meninggal. Nama rujung do sudena adong di portibiom. Tidak ada satupun manusia yang mampu menguraikan dengan teori apapun bagaimana itu kematian, dan tidak ada satupun manusia yang mampu melawan yang namanya kematian. Adong pejol mana olo gejang umurna dijaga hahipasonna dijaga si panganonna sehat ibana terus olahraga terus tu dokter ya pada akhirnya dia juga akan meninggal toh kita katakanlah 90 tahun kita katakanlah 100 tahun molo para pasal bin madok itap di 70 tahun inna Mololo bisa 70 tahun hangaluton majabarna penderitaanlah kesengsaraanlah yang dialaminya bagaimanapun hidup manusia pada akhirnya dia akan berakhir dia toh ikon tos hosana tidak ada yang bisa melawan itu atau songon dia maha hita kadongan molo naikon marujung dong ngoluta ditikina bohama pangaradeo ni rohata, bohama pangaradeo ni haporsyota. Bagaimana kita mempersiapkan diri kita? Ini yang mau momentum ini yang mau diberikan firman Tuhan pada hari ini. Bagaimana saya dan saudara mempersiapkan diri sedini mungkin untuk mempersiapkan hari Tuhan, untuk mempersiapkan ajal kematian kita. Atikna topudo nakingan lidok sakidop mata do makuling. Sakidop mata do ro hamateani bohado pangaradeo tatarengotusi hama kadongan
Jalai kota kas do botota mo kadongan ala godang do kajaran-ajaran ni hita halak Batak nama dok anggo jol manong ngoding to dina mangaong-ngaong do di jabunai. To dina mangaong-ngaong do manang tua kaudean tu kuburan. Ido bahen mauladong mahalak na siar-siaran na kesurupan itu ridok do ngaro opungna. Manang mabiar mardalan tudean takut jalan ke kuburan karena sudah ada pemahaman di sido akato di dinamate. Tradisi-tradisi seperti ini saya pikir perlu kita luruskan. Apakah benar kalau orang sudah mati rohnya itu masih di situ? Tidak. Semua orang yang sudah meninggal rohnya langsung kembali kepada Allah yang memberikan roh itu. Dia tidak lengket di pohon. Dia tidak diam di rumah. Daw ngamang pituari do ikon monggop di jabunai. Daw ngamang ikon adong do acara 10 patari ala disi monggop to dinai di bain ma acara. Tradisi songoni do hamu kadongan yang mungkin kita juga tertular dari tradisi-tradisi budaya yang lain. Sehingga ada pemikiran bahwasannya roh orang mati tetap berada di mana keluarganya itu berada. Ternyata tidak. Adong pihak kena siar-siaran dang to dinamate naro to dini portibiodoi dang opungna dang keluargana. Karena setiap roh orang yang mati itu sudah berada di tangan Allah. Titik. Dia tidak kembali lagi ke dunia ini karena sudah ada batas yang tidak bisa dilewati antara roh orang mati dengan kehidupan. Ini saya pikir suatu firman Tuhan yang memberikan edukasi kepada kita supaya kita lebih paham bagaimana secara teologis kematian itu daripada sudut pandang Alkitab. Saudara-saudara, ada 3 jenis kematian. Pertama, kematian fisik. Yang kedua, kematian spiritual. Yang ketiga, kematian selama-lamanya. Kematian fisik itu tadi yang saya terangkan. Semua manusia pasti akan mati. Kalau kematian fisik ini mungkin para medis lebih ahli untuk menerangkannya. Bagaimana seorang itu dikatakan meninggal jika nafasnya tidak ada lagi dalam tubuhnya itu. Kematian spiritual ketika seseorang tidak lagi bersama Tuhan. Kematian iman yang sering kita dengar. Ketika seseorang jauh daripada Tuhan, dia hidup secara fisik, tetapi secara iman, secara spirit, secara roh, secara spiritual, secara rohani, dia sudah meninggal. Ngatos partodionna. Ala niyaha ala dao ibana sendebata. Dakkeya be ibana manjo debata. Dakkeya be ibana marningot ibata, secara iman dia sudah mati. Napatuluhon kematian kekal. On ma akahalak nasoporsia tu debata. Kepada orang yang tidak percaya kepada Yesus, tu nomor toluodo haujunganna. Ke nomor 3 ini, kepada kematian kekal. Kematian yang selama-lamanya, penyiksaan yang selama-lamanya, penderitaan selama-lamanya kepada orang yang tidak mau percaya kepada Allah. Songon dia maha muakadongan, kita mengadopi hamatianon. Jala marhite trupukon adong aka ajaran parpoda haliluon. Ido bahen ditakasisi Paulus ma di surat matrupukon karena ada ajaran-ajaran yang tidak berdasarkan firman Tuhan yang mengatakan manusia tidak akan mungkin lagi bangkit, tidak ada hari kebangkitan, tidak ada hari terakhir. Konsep orang Yunani juga pada saat itu ketika manusia sudah mati selesai semua, game over, the end. Tidak ada lagi hari kebangkitan, tidak ada. Itulah prinsip orang Saduki yang dilawan oleh Yesus. Orang Saduki ketika zaman Yesus tidak percaya akan hari kebangkitan. Manusia hidup, mati, selesai. Itu.
Dan inilah yang mempengaruhi orang-orang Kristen di Korintus. Tidak ada lagi hari kebangkitan. Berarti sia-sialah kita yang beriman kepada Yesus. Sia-sialah kita yang pergi ke gereja. Sia-sialah kita yang berharap, yang berdoa, yang memuji Tuhan kepada Allah. Karena apa? Kalau toh pada akhirnya tidak ada hari kebangkitan. Gabe madele maha porsiona, gabe layu keyakinan imannya kepada Tuhan. Alania kaparpoda haliluona songoni. Iduk si Paulus daung. Adongdo hari haheheon. Ada hari kebangkitan. Itu makanya di pengakuan iman kita mengaku ada hari kebangkitan. Hari di mana semua orang yang sudah mati dibangkitkan lagi dan menghadapi penghakiman terakhir. Mungkin kita bertanya Bapak Ibu, kalau orang yang meninggal sudah tua, ketika dia dibangkitkan, apakah sudah tua juga dia? Maruzungolu ibana umur 10 tahun, dipahehe Tuhanima diari parpudi, songonido ibana tiki dipahehe debata, maru umur 10 tahun, ditiki parmoding nai, ketika dia anak-anak meninggal, dibangkitkan pada hari terakhir, apakah dia anak-anak juga pada saat itu? Ketika dia mati muda, apakah pada hari terakhir mati muda juga dia, ganteng pula itu di hari kebangkitan itu? Atau bisakah kita berkenalan, hai jumpa lagi, dari mana, dikubur di mana? Oh saya dikubur di sini, di Grand Hill, kan itu kan yang paling elit di Jakarta. Kamu di mana? Di depan rumah. Apakah seperti itu kita nanti? Tidak. Justru khotbah ini mau memberikan secara teologis, bukan seperti itu kita nanti. Betul ada hari kebangkitan, tetapi perubahan yang mau Yesus lakukan ialah itu tadi. Bere kita mah di ayat 50. Perubahan yang bagaimana yang mau Yesus lakukan kepada kita? Sibuk dohot mudar dang boy masuk tu harajau ni debata. Daging dan darah tidak bisa masuk dalam kerajaan Allah. Tidak bisa. Jadi daging kita ini, tubuh kita ini tidak kekal, ini fana ini. Ketika manusia meninggal, bagaimanapun dia diawetkan, tetap ini akan busuk. Sian tano menjadi tano, debu, orbuk dohita, naikon mago doon, nang pehubain songonon persurik kune ganteng, kan? Ada orang yang operasi plastik mancung hidungnya, biar seperti Pak Pendeta mancung hidungnya, dibikin dia mancung. Tetap itu akan menjadi abu, debu, selesai itu semua. Karena apa? Karena tubuh kita ini fana, pasti akan hilang. Daging dan darah tidak bisa masuk dalam kerajaan Allah. Oleh karena itu kita akan diubahkan. Itu tadi. Didok nakingan Hahomion 50 sada. Paubaon nadohita. Songon dia haruah hita di pauba de bata. Asa masuk mana kita di harajau nama noktongi. Kan itu secara teologis pertanyaan. Anggoda gigon dot mudaron dang boy masuk tu surgoi atau songon dia mahita di pauba de bata. Di pauba de bata hita songon Yesus nong monang siya kamatiani. Yesus memakai tubuh kemuliaan. Itu makanya ketika para murid berkumpul membicarakan Yesus yang sudah bangkit, padahal pintu semua terkunci seperti ini, tertutup rapat pintu, para murid berkumpul membicarakan Yesus yang sudah bangkit, yang heboh pada saat itu. Tiba-tiba Yesus berdiri di depan mereka, Shalom. Dari mana Yesus datang? Padahal semua pintu terkunci semua, tapi Yesus datang tengah-tengah mereka, Shalom. Itulah tubuh kemuliaan. Tubuh kemuliaan yang tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Itulah tubuh kekekalan. Songonima naing pau bau di batah tu akan naporsea. Amin.
Songoni do hama kadongan anggo dagingon, anggo mudaron, salpu maon. Ada mayat yang dibakar, tradisi agama yang lain, tradisi budaya yang lain, tetap dia akan menjadi abu, debu. Bagaimanapun kita cantiknya, gantengnya kita tetap merujung orbuk dohita. Tetapi Yesus akan mengubah kita menjadi tubuh kemuliaan. Tetapi ingat, proses perubahan itu akan dimulai bere kita mah di ayat 54, 55, 57. Proses perubahan menuju kehidupan kekal itu akan dimulai ketika Yesus memberikan pengampunan kepada kita. Ketika Yesus mencurahkan darahnya, memberikan nyawanya, memberikan hidupnya untuk menebus dosa-dosa kita. Proses perubahan menuju kepada kehidupan kekal dimulai pada saat apa? Poin yang sangat penting ialah ketika Yesus mengampuni dosa-dosa kita. Disitulah proses perubahan itu menuju kepada kehidupan yang kekal. Pengampunan itu jalan menuju kepada kehidupan kekal. Itu makanya setiap orang yang menerima pengampunan Tuhan, setiap orang yang menerima anugerah Tuhan, mampu dia mengatakan, "Jauh hamateani, di dia soropmi. Jauh hamateani, di dia doha monangan mi." Setiap orang yang sudah menerima pengampunan Tuhan, dia akan mampu, dia akan dikuatkan melawan dosa, melawan keburukan, melawan kefasikan, melawan kemunafikan. Dia mampu itu. Setiap orang yang sudah menerima pengampunan Tuhan, mampu dia mengatakan, "Jauh hamatiani, di mana kau kematian? Di mana kau dosa? Saya mampu melawan engkau." Itu. Karena apa? Karena kita sudah berada dalam Yesus. Dimampukan itu kita. Itu makanya Paulus mengatakan, "Mauliate madidibata. Napa monak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus." Start tadi ialah dari pengampunan. Kita diampuni Tuhan. Start itu sudah mulai kita ini diampuni Tuhan. Sekarang kita menuju kepada kehidupan kekal. Dari proses pengampunan itu kita menuju kepada kehidupan kekal. Bagaimana Bapak Ibu semua? Ketika kita menerima pengampunan itu, kita diberikan dorongan, kekuatan, kemampuan untuk mengampuni orang lain. Saya ulangi lagi. Ketika kita menerima pengampunan itu, kita diberi dorongan, kemampuan, kekuatan untuk mengampuni orang lain. Itu ciri-ciri orang yang hidup kekal. Mau mengampuni orang lain, mau memaafkan orang lain, mau melupakan kesalahan orang lain. Startnya dari sini. Margogo do hita margogo. Alanong dihita do asini rohani Tuhani. Itu sebabnya saudara-saudara hamu kadongan saha porsiaon. Dung di leon debata mah hita tutup pengampunan. Hasesani dosai. Didok dia 50 walu. Dang magopo halau jaun muna di bagasan Tuhani. Ahaman waing halau jaunmu. Halau jaun boydo ulaon. Boydo kegiatan, boydo perkerejoan. Sekarang kalau kita bertanya, kalau ada di sini pejabat negara, saudara pejabat negara bekerja untuk siapa? Bekerja untuk dirimu kah atau bekerja untuk Tuhan? Ada di sini pengusaha. Kalau saudara pengusaha, bekerja untuk dirimu kah atau bekerja untuk Tuhan? Kalau ada di sini pertiga-tiga, ibu-ibu yang jualan di pasar, molo nadihitan mandok parengge-rengge, bekerja untuk siapakah saudara? Untuk Tuhan atau untuk dirimu?
ada yang kerja di pemerintahan, ada yang kerja di swasta. Akan mahasiswa belajar untuk dirimu kah atau untuk Tuhan? Oh, tentu kita mengatakan, ya saya bekerja untuk saya lah Pak Pendeta. Atau mungkin pertanyaan lebih tajam lagi, adakah Tuhan ikut serta dalam pekerjaanmu? Bagi Bapak Ibu yang pengusaha, yang ada usahanya, adakah Tuhan ikut serta dalam pekerjaanmu? Oh iya Pak Pendeta, saya berdoa, saya menyerahkan pekerjaan saya kepada Tuhan. Betul, bagus. Pertanyaannya lagi, apakah engkau menyerahkan sama Tuhan pekerjaanmu untuk mewujudkan keinginanmu atau mewujudkan keinginan Tuhan? Saya berdoa menyerahkan pekerjaan saya itu, kuliah saya itu, bisnis saya itu untuk mewujudkan keinginan saya atau keinginan Tuhan. Kalau saya masih mewujudkan keinginan saya, berarti saya bekerja untuk diri saya. Tidak heran kita Bapak Ibu, kalau kita tidak pernah puas untuk mencari namanya kenikmatan dunia ini. Selalu kurang, selalu kurang, selalu kurang, selalu kurang. Tapi kalau kita mau mengikutkan Tuhan dalam pekerjaan, kita mewujudkan keinginan Tuhan dalam pekerjaan kita, supaya keinginan Tuhan terwujud dalam bisnisku ini, dalam studiku ini, dalam pekerjaanku ini, akan tukang ojek, supaya Tuhan diwujudkan dalam tukang ojekku ini, dalam grabku ini, dalam maksimku ini, ojek online, supaya keinginan Tuhan diwujudkan. Alani hupapos rohaku tu debata, asa Tuhani mamasu-masu, saya saut malomoni rohani Tuhani, dia kaulauku, begitu. Sehingga kita mampu mengucapkan bersyukur kepada Tuhan, kita mampu menikmati apa yang kita terima dari Tuhan. Apa enggak enak kita menikmati apa yang Tuhan berikan? Enak loh, kita menikmati gaji kita, penghasilan kita, yang kita terima dari Tuhan. Rasa cemburu bisa kita hilangkan, rasa iri hati membandingkan dengan orang lain bisa kita hilangkan. Karena apa? Karena kita menikmati apa yang kita hasilkan. Nang pemet-met, satu ngamet-met, agak belga. Tapi kalau kita menikmatinya dengan bersyukur, luar biasa. Itu sebabnya dikatakan di ayat 50 lalu, marsi hohot jala somuba-uba mahamu lam sumurung toktong di bagasan ulau ni Tuhani. Di boto hamudo dang magopo halau jaunmu di bagasan Tuhan. Dang magopo, tidak sia-sia. Apa yang saudara kerjakan kalau itu untuk Tuhan, mewujudkan keinginan Tuhan dalam pekerjaanmu, itu tidak akan sia-sia. Karena pengampunan itu sudah kita terima dan kita dibenangkan oleh karena Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Mulia tema di oleh Tuhan. Di hari perninggotan ya kana moding di paingot ho hami. Asa huparade hami diri nami. Haporosyon nami. Alada kuboto hami adigan pajonmu di hami ganup parsada-sada. Topu sakidop mata songonatar surat diturpukon. Alani Tuhan mau lihat tema. Hasesan ni dosa na kujalo hami marhite-hite mudar munang durus di hopinar silangi. Ima gabe habor hatan nami. Laho manesa hasalani dongan. Manal puhon hahurangan idongan, laho borhat hami, tuhangoluan na manoktong na pinaradem, tuhami akan na porsia diho. Ida tatap rosti huriam hakepe tamarunang, nong marpungu di gerejaon, dohot na ibadah online,
pasu-pasu hami luhutna Tuhan, lehon hai pason di hami, terumbobi mengadopi akka cuaca namar gati soring, lastiari roariudan, gariada di piga-pigari nasalpu, piga adong akka rosti huriam, nahona banjir, ro aek tujabuna alani situasion, homa Tuhan mengaramoti akka rosti huriam, jagai mahami, lehon habisuhon tupa mereta nami, asa rap hami margotong royong tutu, laho mambai nadenggan diluat nami be. Ale Tuhan, dia dong hamaolon, dia ka rosti huriam, dia ka parkerejoan, dia dong ka parukilon pos rohanami, na mangulatu hodo nasida, mewujud nyatakan kehendak Tuhan dalam pekerjaan jemaatmu ini. Ido pos di rohanami Tuhan, asal lamar sangap, lamar mulia ho, dia kaulau nami. Tua ka rosti huriam, na mangidohon pasu-pasu paranak konon, homa tutuna pasauton ditikina, na mangido hagogon dia ka parumah tanggaon, homa tutuhan, na tokong maniup ruas ni huriam, asamar hagogon na sida tutu. Hutangnya ko kami maka rosti huriam mandibagasa persahiton nang tarsurat guarna ditiktingon. Pos rohanami Tuhan pada di molo do di nasida, di pasu-pasuho, di tiop ho, akamanami inanami anak dohot buruni huriam, di pamalupo jalatutu boyde nasida marahi pason. Las rohanami dia kedongan nami nama rolang tahun parunga saripion dohot atutubu, homa Tuhan mengaramoti nang parngeluan ruas di huriami. Tua ka ruas di huriam naung pasahaton akapelia tahun hamaulateon, homa Tuhan natoktong mandongani aka ulaon ruas di huriam. Gok aka ulaon di tonga-tongani huriam, di bagasan saminggu 7 lanon, sakap ni anak ni huriam, Johnson Rafael nababan nanaing, mardongan saripe, di tanggal 3 Desember hari Sabtu naneng ro, dohot orwana Grace Aprilda Meliana Borusinambela. Upasat haima Tuhan di 2 calon pengantinon, asa homa tutu mengalehon roha bisuk para dehon parsitutuonna laho membuka pardongan sarapeyona baru di bagasakko. Adigan mulak tu makasaron tangan-tangani Tuhan leon hai pason pajupang dohot hami terlebobi di keluarga nasida. Dia kaulaon evaluasi laporan pertanggungjawaban panitia pesta nami, kegiatan audit parhepengon, kegiatan kategorial, dohot na pasahaton sumbangan tuhuriam, homa tutuna mengaramoti luhut na Tuhan, asa tahu sangap dia ka ulau nami. Mau lihat madiho, jalo matangyang nami elek-elek nami, mahrite Yesus saya martangyang. Amin. Tapasahat ma peleata tu operasional ni huria marede mahita sian bukuende HKBP nomor 250 sada ayat sada dot udutna. Semangat
mata BG hatani debata tu hita di minggu ujung tahun parhuriaun sadario na menjauh hita satoktong tabilangi akka ari na pinasahati tu hata tu hita. Alani tung takas mata ingot be ujung ni partikiata di hasyanganon. Takas mata parasayang tiki parasian nasian debata. Gomos ma parsirangguton jala telek kon di bagasana persiaon. Asini rohani debata marhiti pakokopion ni Tuhan Yesus Kristus nong manggarar utang ni dosa dohot hajahatot tai. Ali Tuhan debata uri mahali nilani ata ari minggu nami. Pinangido ma roh habisuk sian Tuhan debata marhite pengajario nito di purbadia nasai ma porohai akan porsia asalam tau hita madalani akka ari-ari ninguluta di bagasan jala marhite asini rohana dakka mateyani be ujung ni parlaka atta alai pamuluson may laho mamangoti bagas ni damang tungolu salileng nililengna. Aketiking sonari dapoton matulani tatangnya kon mapelea tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut seleon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masa na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tudim asalam hutadahami godang ni seleon lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ini dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho didopakkon Tuhan de batama bohina tuho
jala saya dipasaur honma damena tutut dim. Horas, salam sehat Matuhita.